Aí só nos jogadores de destaque. Começou
desde hace 27 años no es mi casa, solamente es la arena de todos ellos. Pero me voy a atrever hoy a decirte a ti y que me permita la arena un mano a mano. ¿Por qué, señor? Porque si no mal recuerdo, tú tenías una firma con más lucha y por tu culpa mi máscara cayó en Azteca Budokan. Por lo tanto, te reto la próxima función en un mano a mano. ¡Máscara contra cabellera! Por puto, güey, no llegó a la pinche cita. ¿Qué? No le llegaban. ¡Silencio, pinche bola de tramanopales! ¡Deja de estar de pinche chillón, cabrón! ¡La máscara ya pasó! ¡Ahorita, cabrón! ¡Por lo que sé! ¡Tienes un campeonato de tercias, cabrón! ¡Te acepto mano a mano, cabrón! ¡Pero escúchame! ¡Pase lo que pase! ¡Quiero una lucha de máscara contra cabellera, perro! Camaleón, dices que esta no es tu casa. Dices que no es tu casa, no hay pedo. Se metieron los campeonatos de tercias vacantes, cabrón. Así es que si muy chingones, tus camaleonas contra la profecía, cabrón. Por esos campeonatos. Te lo voy a aceptar, pero no saques al muchacho que trae la capacidad para trabajar con usted. Sí, no hay pedo. Que él forme parte de la profecía. Si no te quieren ahí. Tu otra camaleona se fue chillando lastimado. Aquí debería de estar, cabrón. Primero va la lucha de los campeonatos y después el mano a mano. ¿Dónde está la directiva de aquí? ¡Háblale, cabrón! ¡Háblale! ¿Dónde estás, güey? ¡Échale! ¡Directiva! ¡Tu gente! ¡Escúchalo! ¡Tu gente quiere un mano a mano! ¡Quiere mano a mano! ¡Ahí está! Quieren una oportunidad por los campeonatos. ¡Campeonatos! Y después... Estoy endeudado en lo que quieras, cabrón. Vamos. ¿Qué quieren? ¿Están vacantes? Lo que la gente pida. ¿Quieren los campeonatos de Sami aquí? Campeonatos, sí. ¿De palabra le vas a firmar? De palabra, vas a llegar, cabrón. de palabra no lo aceptamos aquí, cabrón, porque tú tenías que cumplir. Allí en la sala, y no cumplió. ¡Que firme! Se hace. Dos minutos ahorita para romperle su madre.